Governu sei implementa projetu estrada Mikrolete diresaun 09 Bebonuk Dili, ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Governu sei implementa projetu estrada Mikrolete diresaun 09 Bebonuk, ho Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e. Kuarta-feira ne'e, Prezidente Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, Deputadu Marcos Xavier hateten, tinan ne'e governu sei implementa projetu estrada iha kapitál Dili, ne'ebé seidauk di'ak, inklui estrada Bebonuk nian. Hotu tiha ona. Hein de'it implementasaun. Ita-boot sira hatene katak orsamentu ne'e foin aprova. Prezidente foin promulga, ne'ebé ita hein uitoan ba, agora ne'e, ba oin, nonu governu sei haree, implementa tanba ne'e tama ona iha orsamentu 2024 nian. La'ós de'it Bebonuk. Ida sa'e ba Manleu, ne'e iha Dili laran, ne'e tama ona prioridade para ba iha 2024. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.